by your side. I can only imagine what my eyes would see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Varivarāwui mangāli ithum ningshida masot chikatsa. Amang eina Konina thānlaga laa sākahai katonga chi aja matailāk eina ishiwui Bible pam hilila apong akhali ngayi da phaninga. Ana focus sāda khalei chiya, the coming glory. Ithumwui atāsan kathā ithumda angarok phalungki kaji chi, chiwui atam chili focus sālaga, laa chungkhamei chi, chili kharindai, iwui kaphaningli, Varivarānala kasatmilaga chithāda rinkhangasakna da phaninga. Aja ngashun, ishina tamrāshung kajiwui lungli tamngarumki kaji lairik chiya, Titusna chapter 3 mang. Titus hi pastor khanili kakapiwui ngachāli ana pastor akhana, pastoral epistle chili. Titus kajipa hi Timothyli ngarui nganai, kha ani hi ngateihangluihaowa munlai eina kapā chitharan. Tituswui aming hiya Acts wui Bible li akhashidala mazangmana. Indirectly, ali refer kasā akha Galatians wui chapter 2 wui 3 chili yangakha, arui Acts wui 15 wui 2 li kapida khalei hi Titus lina kajipava theipaida khaleina. Chieina Titus kajipa hi khipākhala kajina Paulna kahāngpava, ava ili ngarumlaga ot sākhangaruma, iwui ngasotnaona. Kala manglāwui shong eina hāngakha Timothy thāda, iwui manglāwui anao kachangkhatta lāka. Ana Varivarāwui ministry sālaga manglāli pharāsang ngasaka pharākhuilui ngasat kahai yaronnao hina rarsang mamānlaga, ara saklāk kahai situation li in charge khuilaga, responsibility khuilaga ot kasā kaji hi Paulwui vangla katomsanglāk kahaina. Achonthang ina background li hānghaira. First Timothy eina Titus ya Paulna kakhane phātop mazangranglaga kapikahaina. Chieina hili Paul hina matailāk eina Titus hili shichin khare, jiakha thei khare kaji hi ithumna kali theikhala jiakha Acts chapter 15 wui 2 hili ithumna kapā chiwui eina pātāshungmakha, matailāk eina Jerusalemli Barnabas ani khanina Antioch wui eina kālaga, Vareshiwui ngachaili khanganang phap katā kha khangui leihaokida chi kathar khavai kakā tharan Titus li ngayurlaga kāi. Laga Titus li thānkakāpava Titus li testimony, shākhi sākhangasakna. Laga athumwui controversy pa chi khikhala jiakha Jihudinaobingna kachikathā mina Christian Vareshi sāra jiakha Jihudi rida onlaga ahui rimshok kahaiwui thili sānaoki kajina kajipa chi ngaphat ngayat kajina Paulna chi masāpaimana. Kathar khuira da Jerusalemli thānkakāli, ava hili ava Gentile Christian na. Timothy pava ava chi Jewish Christian na. Chieina hi completely Gentile nao sāhaoda, Gentile li arui atamli Jihudinaowui culture chi, practice chi impose masāpaimana kajipa chi ana kaphayatlaga ana kayui kakhuina. Chieina Titus li Paul hina shichin kharā kaji akhapava, awui phātop kakhanepa ara chili, Rome li phātop kakhane mazangranglakha, ana Corinthnaobingli letter kakapi shimān kahai letter akha leidalei. Chili a severe letter kaja, panglāk eina, marallāk eina kapida, ningsāchi kapai tui chi Paulna athumwui khamarar ngakai kashi kathei vang eina letter chi kapilaga Titus wui pāngli sangmilaga phungvā khangasakna. Laga Titus na chi phungvāhailaga, Titus hina mahāngnungthumada, ara Paul hina pao hāshok khavai Troas li vāshung kahaiwui thili, Titus hi mahāngnungmada, hāngnung tharan atamli masamphang chieina ningrakna haoda ana khi sākhala jiakha, chila First Corinthians, I mean, Second Corinthians chapter 2 li pākha kathei samphangra. Ana khi sā, ana Macedonia li hāngnungluishitlaga, khanganaimei Titus na hāngnungki shong eina hāngnungrāsai. Laga Titus li ana chili ungsamkaphang chitharan, awui ningli relief kachungkha samphanga. Maramva ana kapi kahaili Corinthnaona kathāda react sāra do chi ana phaninga. Kala awui ninglila khangashei chāra katā leihaowa. Maramva iwui tui hi athumna phaptāda makhuitheithurakha, athumna negative eina react sāhairakha shitkasangli makatomtāla handaoni kaji ningkachot chi ana lei kajina. Kha aramava pao hi phungkhaung tharan, matailāk eina Second Corinthians wui chapter 7 chili kakā tharanva, Paul chi ringphālāk haowa. Titus na phungkhaung pao chi chakkashi pao maning. Corinthnaona tui chi mathālāk eina khuilaga, kahāng nganālaga chiwui athishurda act kasā chi kathei tharan, Paul na khi hāngla jiakha ithumna chang, Apam hili Macedonia li tākashung tharan, ayarwui eina alungwui eina pressure kachungkha leilaga Varivarāwui otram kakhanui kakhanang alungli, wuklungli comfort sākhami Varivarā chinala Titus li samphang ngasaklaga nathumwui pao chi kashā chitharan, laga nathumna ili kayākha leishifu khala, chiyākha kahar kahaiwui tungli, aruila ili kayākha leishida samphangngai khala kaji hi kathei tharan, iwui ning ringphānā haowa, da Paulna hānga. Chieina Paul hi kakhane apa chi achonthang ithumbingna hili Second Timothy tamkhangarum tharan, ali kakhane tukhuilaga ara khikli phadopli sangkahai chitharan, chiwui atam chili Titus hi kashunakha ali rāngayur pamluishit kajina. Laga ali Dalmatia kaho apam akhali pao hāshokkhavai vang chihovāli hao. Prison chili mapampaimana. Kha hipa, arui hāngda khalei Titus kajipa hi, Timothy hina, I mean, Paul hina awui Rome li, Acts chapter 28 wui akatang chili zangda khalei, first imprisonment zingkum khaniwui eina shokkahaiwui thili, fourth missionary journey kazat chitharan, ngayur zatlaga, Crete kaho apam hili rākashung chitharan, Titus li, na apam hili pamlu, maram ot mangā makupranga. Hiwui miyurbing hi mathālāk eina tamkachithei darkar sāda lei da island chili hai. Mediterranean wui island li hakmeikap kajiya khamati apa, 160 feet sānglaga 35 feet, I mean, not feet, miles pak kaji. Chieina teolāk kahai island na. Kha thāsālala, chili Vareshi shokkahai chi Paulna value leilāk kahai apam thāda yanglaga, ali chili ot sākhavai kahaina jin. Chieina Timothy eina Titus wui mirin hi ngayao yangakha, Timothy pa hina timid sāmei, ana ngacheecharmei. Corinthnaobinglila ana, khikha Paulna kapi tharan, hey, nao hi, ali makhanang ngasakalu, makathir ngasakalu, machiwui ngasakalu, nathumna mathālāk eina yangsangmilu, jida. Whereas Titus li ana chihovāda khaleiya apam chiya, Corinth wui problematic sālāk kahai situation chili, chihānpailāk kahai yaronnao thāda vālaga, Paul wui minganing chi ana sālaga, problem chi sort out sāmihailaga, paokaphā khuiunglaga hanung kajina. Vāmatuida khalei, vānganingda khalei, ana mamatuithei tharka rot maratmeipai kajina. Kha Titus ya, shichinpailāk kahaiya yaronnao akha sāda, awui apam hi kapā chitharan ithumna kathei samphanga. Kala matailāk eina ali Crete li yangsanglu kaji tharan, Crete kaho apam hi Vareshi leisālala khamathā apam maning. Maramva Paulna matailāk eina hili, Titus wui first chapter chili, ana kahāng chili khi hāngkhala jiakha, nali ina chili haihaida khalei maram chi khiwuivang khala jiakha, to straighten out what was left unfinished. Ot makuprang kajibing chi ngatarteina mathālāk eina kupsangkhavai, and appoint elders in every town as I directed you. Laga apam apam chili, chitharan atamli athang ning hāng thāda ishiwui mathālāk eina organize sākahai church chithāda maleisārang kajina. Paul longna church kathāda haophok mamānlaga chiwui administration chila hithāki kajina, hithāki kajina, chi shumaron khuipai khavaiwui vang mathang mathang haokaphok atamna. Chiwuivang eina chili, nana chili kapam chitharan elders jiakha pastors, aching chili yangakha bishops bingwui maramla hāngluida lei. Kathānbing hi kapangsanglu. Maramva kapangsang phāphā kapai ya maningmana. Achonthang First Timothy li hāngda khalei tui eina, aja Titus li hāngda khalei tui hi ngarui kajila. Kha ana aja hāngda khalei hi matailāk eina, nana kapangkasang chitharan, chiwui kathānabingwui azam aram eina, chili leida khaleiya Varivarāwui ming singlaga kachangkhat eina Vareshi makasābingwui azam aram chi ngateiki kajina da khani chi contrast sālaga ana kapi. Chieina kharepa chili, ana chili haimilaga, nana chili kapangsangki kaji kathānabing chiya, achuk makhaleiya, shat makhaleiyabing, shanao akhawui aprei, akhawui akara kasā mibing, awui naongarābingli mathālāk eina tamchitheilaga train sākashapa mayarnaobing, chibing chili, kala kahāng khanganābing chili in charge sāngasaklu jida. Since an overseer is entrusted with God's work, he must be blameless, not overbearing, not quick-tempered, not given to drunkenness, not violent, not pursuing dishonest gain. Chi achonthangli ithum tamngarumhaira di. Amang eina Connie-na aja ashiwui nao khanili thānlaga hili laa kasāda khalei chi, ithum ngachailala laa sākathei kachungkha leida lei. Kha laa sākatheiwui thāda perform kasā thāmang yangni kaja, Delhi li sākatheila kachungkha leiphulapai. Thatheikhameila kachungkha leilapai. Kha sāda khalei mirin chi, laa chi, mirin eina kharing chitharan, laa chiwui kharit ngateihang haoka jida. Ithumwui church wui lungli kathān sāki kachibing hi rimeikapta, ana hithāda yangkachaklaga, mamalungvāt kazārbing, malāngkasobing, makhamalipbing, mangamu kazārabing, khangui apong eina katong maphā kazatabing, yaruili shat maleila, a man whose children believe and are not open to the charge of being wild and disobedient. Kahāng manganāmana, ngakaishida, maphen kapaiyabing, mapaimada chang, mapaisila saknala. Aya ithumbingna GBM li kapam chitharan, ishiwui board wui council wui atam ungda khipāmeina sāsikhala kaji kapangsangkhui khavai mi kapangshok kahaida. Ithum thāda hāngkhangarokli phap tāungmaman kaji, ngachee kajina, ngachee. Khangachee ngilāk. Hikathā otpam hili zangphungki kajipa chiya. UPSC wui chang commission wui board sālu jiakha, DTA wui board member sālu jiakha, chikana jila. Pangshap lei tong jila, pheisā samphangfu jila, bribe la kharāfu jila. Kha hikathāwui hiya, na pheisā chikat jila, na yāng chikat, atam chikat jila. Laga chiwui tungli, sāphāphā machila, na khipākhala kajipa chila yanglui jila. Laga nana mirror sāda thānki jila. Kayākha sakta, kayākha serious sāda, ithumna chukmajungikhala kaji hi, Titus li Paulna, hipa hiya Titus he, saklāk eina yangsaklu, khiwui vang, jiakha ana kahāngpava, for there are many rebellious people, mere talkers and deceivers, especially those of the circumcision group. Jihudinaobingwui ngachaili rebellious kasā kajiya, ngakai kashiwui attitude, khayetwui attitude eina kharing mi zangda lei. And they are mere talkers. Athum eina kachikat, kakhāng, khangashei, church chi makonglui khavai, ngakarthui khavaiwui sarukli athum mazangmana. Kha khi chang, thāda tui pet pet khamatui. A mere talkers. Ithumwui kharinga church chi mere talkers na pillar masāpaimana, cornerstone masāpaimana. Ithumwui makakashung khavāt kachungkha leisālala, atang hili kānganingda khalei yaronnaopana kahāng chi, even Bible kapālaga hili kākhanganing eina nangli, ini khani shing yur pamhaira. Kakapam hi eina tangda, awui vang Varivarana tamchithei khami chi, ana kharinga Bible hi paorada, seihā sālaga rālaga, nervous kazat chi atamli, mathang mathang a khipākhala chi Varivarana reveal sāmilaga, even hithāda kakapā hi eina paida makhuilu kaji apamna. Achonthang Sunday la, ithum kachungkha hili stress sālaga hānghaira. Kha hi emphasize sālala sāngayilāk kahai apongna kajina. Ithumna hiwui seriousness chi matheithurakha, hili Cretans bingli matailāk eina Paulna Timothy, Titus wui through eina hāng chi, chikathā mibing china khanguiya apongli tamkachitheiwui vang eina, ithumwui shimkhur chi, household, ana kahāng chi, they must be silenced because they are ruining whole household by teaching things they ought not to teach, and that for the sake of dishonest gain. Thāda mangayilākla khi tongkhuikida sā jikhala. Chikathāwui ningphanin eina athumna tamkachithei nguihaoda, Varivarawui household hili confusion lei kajina. Varivarawui household li chaotic masāngasakngaimana. Varivarawui household li orderly haingai Varivarana. Varivarawui shimkhur hili horchak horchak eina Varivarawui ningkachāngli pamsanglaga awui will li otram khangatha sāngasakngai. Kha awui household li, Crete li, mere talkers, tuimang thāda khamatui, ot makasā mi zanghaokada, chibing chili, you must silence them. Silence them. Kha khina silence sāra? Chiakha khamashung khangarong chila tamchitheira. Kha aching chila awui mirin eina sāra de. Paulna hili matailāk eina heathens bing, chiakha Gentiles bingwui tuirabing hi ana quote sālaga khamatui hi Bible li kazang. Hipa hi akhana. Chieina Acts 17 lila akha zangda lei. 1 Corinthians chapter 15 lila akha zangda lei. Laga hili ana khi hāngkhala jiakha, athum khalattawui marānbing, even one of their own prophets has said, Cretans are always liars, evil brutes, lazy gluttons. Nana pamda khalei apam hi chamlāk kahai apam maningmana. Hiwui apam hiya kaphā mina mapemmana. Kha ana kahāngpawui chungchungna, Kakapika, morkahaka, ngachang makakā mibingna kaji ashiwui mi khalattana hānga. Kala Paulna kahāng pava, chi, inala mayai kajina da vai. Testimony is true jida. Mashunga chimo. You just imagine a church, a community filled with lazy people, gluttons and liars. Chikathā mili control sāki kaji, chikathā mili tamchitheiki kaji, chikathā mili thānki kaji kayākha sakta leira do. Ithumnava thuikahaiwui khararchan hi pālaga hānghaoda chiyākha feel masāmalapai. Kha Titus wui vangva ritlāk kahai otphunna. Kala Paul wui sensitive sālāk kahai ning china manglāwui mik chi rakvālaga apam chili pamda khaleibingwui kazāt khangazan chi ana theishap kajida. Aja ithumwui society lila church akha leilaga church khalei apamli morkahak hi ithum kachungkha maleingasakphalungmara. Church mathingrik eina khalei apamli ngachang makakā hi suitāngasakphalungra. Church mathālāk eina khalei apamli kakapik tui khamatui hi, kakapikabing hi suitāngasakphalungra. Chi maningakha church wui khaleiwui pangshap influence chi khi lei. Khangatei ayarli matheimana. Kha ithumwui church wui alungliya hikathā negative kasā, church semkakāli makānkhana, Vareshi akha sāda kharingli makhangachon, asam arambing hiya, Paulna kahāng pava, hibing hi suitāngasakra kho. Chiwui vang eina, ali ana khi hāngkhala jiakha, chiwui vang eina na nawui authority chi singlu. Rebuke them sharply, jida. Mamarnāmala hi, makhānāmala, Vareshina kahar phungrala, Vareshina akhon chui phungrala, nimlāk eina grace eina present masāmarala. Innocent sālāk kahai mili tamkachithei eina, thāda deliberate sālāk eina chakshira kaji mili kahāng tone la ngateiki jihaida. Ithum approach la ngateiki jihaida. Hili pamda khaleibing hi athumwui habit eina chakshira kahai mina. Chiwui vang eina athumli rebuke sāngaseng senglala achonthang Timothy li kahāngli langmeida, rebuke them sharply so that they will be sound in the faith. Malungkhavātwui vang mang eina, malungkhavāt phongshok khavai vang maningla, so that they will become sound in the doctrine. Athumwui shitkasang chili athumla sound sākhavai vangna kajipa chi ithumli chapter 1 chili hāngda. Chieina chapter kakhane chili katā chitharan ana khi hāngkhala jiakha, chiwui vang eina Timothy, nathumwui ngachai chili zingkum ngatei ngateida zangserda lei kho. Chieina zingkum ngatei ngateida hili khanao, khararnao eina naoshinao tāshungda tamchitheiserki kajina athum katong hi teaching darkar sāi. You must teach what is in accord with sound doctrine. Teach the older men. Hi khararnaobing, mayarnaobingli kahāng kho. Teach the older men to be temperate, worthy of respect, self-controlled, and sound in faith, in love, and in endurance. Rarkhameibing, church wui lungli, society wui lungli rarkhamei Vareshibingli, athumbing chili khalatta khangarin chang, kakahen chili mazangngasaklu, temperate sāngasaklu kajina. Laga athumbing hili khayāshi kapaiya mirin chi ringngasaklu. Laga athumbing hili shitkasangwui apongli mashunglāk eina, mathinglāk eina theingasaklu. Kala leikashi kakhangli mathālāk eina mapung phāngasaklu khararnaobingli, mayarnaobingli. Kakhaneli khararnao shanaobing, likewise, teach the older women to be reverent in the way they live, not to be slanderers or addicted to much wine, but to teach what is good. Then they can train the younger women to love their husband and children, to be self-controlled and pure, to be busy at home, to be kind and to be subject to their husband, so that no one will malign the word of God. Awui kharin pava, Vareshi akha sāda Varivarāwui paokaphā mathālāk eina tamchitheida khaleibing hili mibingna malign masākhavai. With ill effect, let not people speak against the Christians. Varivarāwui gospel hili chakkashi tuina matuilaga, khamatui china mi khangateili ill effect maleingasaklu. Maramva athumbing china chithāda ringhaoda matuipai haira kajina. Chieina khararnao shanaobingli ana hili hāngda khalei hāngmachinlu, cham kachungkha mamangalu jilu. Ithumli chang khamanga iya mashitsangmana, maleimana. Laga athumli mamorsap ngasakalu. Laga athum khalattali chang khangarin chi leingasaklu. Chithālaga chimangli matangla, nganuikhamei shanaobing chili, agaharali leishikhavai, naongarāli leishikhavai tamchitheiranu. Kala naongarābing, athumbing, nganuikhamei preinaobing, kala shanaobing china self control leiranu, ningtharranu, shimli ngalangchāranu, leishitheiranu, kala agahara ngarāli subject sāranu. Bible wui tui kho hi. Ithumwui culture Varivarana semmi. Ithumwui culture Vareshina refine sāmamānki kajina shitkasang eina. Aja mathālāk kahai Varivarawui tuina hāngda khalei hili, ina pālui pālui jilaga yetkhavai machangkachangmana. Mikpilaga hāngda khalei hi, ithumna ringhaoni kaja chang, kayākhava mathāmeira to shimkhur hi, society hi kajipa chi feel sāngasaka. Similarly, encourage the young man to be self-control. Khanuithotbingli, nathum self-control chi leingasaklu. In everything, set them an example by doing what is good. In your teaching, show integrity, seriousness, and soundness of speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed because they have nothing bad to say about you. Nana tamchitheida khaleiya sound doctrine pa chi chānjam eina ringhaolu. Laga ringlaga mathālāk eina tamchitheilu. Nana mathālāk eina tamkachitheida tharan khayet maleimara machimana. Opposition will be there. But watching your life, living a pure and exemplary life, they'll get ashamed of themselves kajinara. Mapaimada hiya. Mina nali phenlaga, phenphenlaga, hili kahāngpava, maram khamashung maleila, phenphāphā kajina da, vāmamān kajina katheipava, ana kaphen chi mamashungmana da expose sākha, khalatta khayā khuira dala. Chiwui vang eina, Titus, nava tamkachitheimang maningla, nawui kharingli ning ngasarmei phalungra ko. Nali Vareshi akha sāda chipatda khalei, nawui khalei pamli chipatda khalei, mashatda khaleibing chili, nawui kharing eina chānjam sāhairakha, chili pangkhamei, pangshap khi lei do. Laga chimang maningla aching chili atam chitharan hikathā hila leihaoda, teach slave to be subject to their masters in everything, to try to please them, not to talk back to them, and not to steal from them, but to show that they can be fully trusted, so that in every way they will make the teaching of God, our Savior, attractive. Chieina servant kaji eina chānjam sāda, rao kaji achā honwui rao chimang chili maningla aja miwui azingli, akhava akhawui azingli, company akhawui azingli, government akhawui azingli ot sāda khaleina shitsangkapai mirin chi ringlu. Hili kahāng chi, malialu. Akhava chili don't talk back to them. Yangkālaga ngakaishida khamatui chi masālu. Maramva a chi nawui boss na. Chiwui vang eina, nawui apam chili nana mathālāk eina ot sāhairakha, nawui vang eina Prohowui paokaphā hi, huikhamiwui paokaphā hi attractive sāra jida. Hina kharela mention kasā chi, ringphānao chili ishi Tangkhulnao, ngalānao khanina, hili company akhali manager sālaga zanglaga, ani khanuinuina, ningsanglāk eina singkhami account hi, akhavapana ningyāng ungna haoda, ungzangda khaleina shichin kahai lungli ningmaong kapai akhala maleithumada, apam eina mashokngasakngai chi. Chihānnala chihānmei chi. Laga athumna ithum Vareshina jiakha kayākha attractive sādo Varivarāwui tui chi. Nawui khalei pamli akhava maleithura chi hi kateipaini ka, hi lipaini ka. Ana matheila matukkhuikida, ot masāla productive masāla khi sāla ngathumhaosa kaji hi Vareshi akhawui khamathā chānjam maninglākmana kajina. Vareshibingli ainna akhavana ngahom zatlaga katuk china khamatai maningmana. Kha na khalatta self discipline leilaga, na khalatta testimony wui mirin chi kharing chitharan, nawui vang eina Jishu Khristawui gospel chi attractive sāi. Chieina morkahak ram Crete hili, ngachāng kashi ram Crete hili, kakapik ram Crete hili, Titus, nawui mirin, kala nana kapangsangki kaji akhavabingwui mirin hiya chānjam sāra kho, maramva awui tui hi ithumbingna pangshap leingasakki. Laga ajawui text li 11 wui eina haophok chi. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright and godly lives in this present age. Ajawui atam hili, Titus, makaphā, passionate kasā, phasāwui ningkasang chili angge chishap khavaiwui vang, Varivarāwui huikhami chi mi katongali chitheimi. Kala ana ithumli tamkachithei chiya, makaphā chili, ajawui generation hili angge jilu. Ajawui generation hi khi sāda khalei da aching chili, atang konina laa sāda kahai chi, while we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Ali ngarai mamanda awui tekhamatei chi ngaraida leilakha, makaphā makhayā, pangshap leilāk eina wuklungli rā, thāda stir rāsāda khalei kakahao chili angge chikhavai pangshap chi ithumli mihaira ji. Chieina Vareshiwui mirin hi dharma katonga chaili khayuiya mirin jiakha Vareshiwui mirin lāka, victorious life. Thāda khamathā, not just a very good feelings chimangla mashapmana. A good thought mashapluimana. Kha Jishu Khristana appear rāsāmilaga rāthimi kahaiwui thiliya khikhala jiakha, holiness and holy conduct darkar sāna kahaina. Kala chi ringpai khavaiwui vang, Jishu Khristana ithumwui vang ana apong sāmi jida. Who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. Kaphā chi sāngainai. Ya, opportunity chi masamphangluimara. Cho, laa rāsālu. Ya, sākhalei ke. Welfare li zanglu. Ya, zangkhalei ke jiya. Sātheihaoda. Tongke kaji maningla. Kha Varivarāwui sheba kasā hi, hi opportunity lāke jiya. Eagerness chi leilaga, chāngna rem eina install sāthang mathān tup eina kānganing hailaga, hapta tharuk shimān hailaga, rot marat laina haimi kahai pa chi maningla. Kaphā chi sāngai reoreo eina, Vareshiwui mirin hi Paulna latlui, latlui, latluida, awui epistle bingli tamkachithei hi, kaphā eina huikhami masamphangmana. Khamathā ot eina huikhami earn masāmana. Kha huimi kahaibingli kaphā ot sāmi khavai vang huimi kahaina. Nali huimihairakha, it's for the good work. To do the good work, you are being saved. But your good work cannot save yourself, isn't it? Chi clear sālāk, isn't it? Chi khani chi nguihairakha, chiwui lungli ithumwui theology nguihao. Chiwui lungli Paulna matailāk eina hikathāwui grace wui apong hiliya mathālāk eina tamchithei khavai vang ana hānglui, hānglui chi. Chieina ana khi hāngla, "These then are the things you should teach, encourage and rebuke with all authority. Do not let anyone despise you." Chieina sāshilāk eina sālu kajiya maningmana va. Kha na authentic sālāk kahai teaching chi milaga, authentic sālāk kahai Christian wui mirin chi kharing chitharan, na chi pangshap leiphalung haoda. I chi pangshap leiphalung haoda. Chiwui vang eina chikathā authentic sālāk kahai mirin chi na ringlaga, let not people despise you, not because you are just merely a pastor there. Nana pastor na chieina mina machipatpaimara, machingasaklu. I board chairman da chiwui vang eina ili mangkaishilu kaji pa maningmana. I council da chiwui vang eina ili mangkaishiranmana, machimana. Kha as a pastor, nana kachikathā mirin ringda lei. Is it a respectable life? Nana ringda khalei china, are you commanding the respect of other believers? Kaji pa china da kasak pa china. Chiwui vang eina Timothy, Titus li, hili ana hāngmachinda khalei pa chi, Titus chili saklāk eina yanglu. Ithum chili hanungsa, kha kapai paihaosa. Chapter 3 chili kakā tharan, cho, Crete li leida khaleiya Vareshibingli tamchitheilu. Authorities bingliya respect leiranu. Christians bing hi Delhi li pamlala, Bombay li pamlala, Pune li pamlala, Imphal li pamlala, we should be a good citizen. Ithum hi citizen khamathā sāphalungki. Kaphā Vareshina chakashi citizen onkahai maleimana sai. Kashunglāk kahai Vareshili mavareshi akhavābingna khayāshida. Mavareshi akhavābingnala athumwuili ngatei, Vareshina chi mamayāngai sālala, chili makashurngai sālala, nawui azam aram pa chiya distinct sāi kaji pa chiya athumla admit sāsāla. Chiwui vang eina akhavābingli khayāshilu, respect milu, Laga kaphā ot sālu, slander masālu, kala chingri eina okthui theilu, kala kachangkhatwui humility, khanem kaji chi mi katongali chitheilu kajipa chi verse 3, chapter 3 li tāhāngluida. Laga chiwui azing chili mathang mathang, at one time we too were foolish, disobedient, deceived, enslaved by all kinds of passions and pleasure. We live in malice and envy, being hated and hating one another. Hibing katonga hi atam akhali nathumla sāsāya. Kha ara kathāda sāhaora, ara chithāda masāluilu jida. Khiwui vang eina? Huikhamiya chiwui vang eina. Huikhami china ithumli huimi kahaiwui vang eina. Awui lumashan khami chi samphang kahaiwui vang eina. Ithum chi chithāda masāluipaimana. Because he saved us through the washing of the rebirth and renewed by the Holy Spirit, whom he poured out on us generously through Jesus Christ our Savior, so that having been justified by grace, we might become heirs, being the hope of eternal life. Shimlui kat chi khi do, nawui shimlui chi khi do? Kashāngna kashāngwui shimlui samphangra, avāvāwui athishurda, ringkashina ringkashi samphangra, ishinao ngarāwui vang shimla luila chākhamla misāvāna yartākahai lui chi leidalei. Kha shimma masamphangmara. Kha athumla ngaraichā eina Vareshi sākahai tharan, chonglāk kahai mashimān kapai shimlui chi khikhala katang makhavai mirin chi maningmala? Chikathā shimlui chi ithumna samphangra jida. This is a trustworthy saying, and I want you to stress these things so that those who have trusted in God may be careful to devote themselves to doing what is good. Chi city hili, Jishu Khristawui huikhami chi samphanglaga, awui shimlui katkhui samphanghailaga, katang makhavai mirin chi khuilaga, awui glorious appearing chili honsanlāk eina honda khalei katongali, Paulna khi hāngkhala jiakha, you must devote yourself in doing good works. Kaphā ot kasā chili devote sālu jida. Athang ana chapter 2, aja ishiwui main passage mihaida khalei chili, pātākha Varivarana ithumbing chili, ajawui generation chili, makaphā makhayāli, no jishapkhavai pangshap mihaira chi. Kha nava machithālaga, iva machithālaga, na no jisingshapla? Marakhali no machirarmada ithum hi. Ithum compromise sāhao, ithum kaikhava chili sakam sāpapam. Kha kathāda ithumbingna chikathā makaphā makhayāwui chi, ajawui generation Jishuli ngaraida leilaga ringrakhala jiakha, athang haokaphok chapter, awui introduction part 1 eina 3 wui alungli Paulna khi hāng do? Khamashunga, a sound teaching chili, which can lead you to godliness. Varivarali khangaruiya mirinli thanvā kashap khamashunga teaching chili. You need to hold on that truth. Khamashung chili chi number one. Ithum katonga hi, Varivarawui tui khamashunga hili, mashingtitakha hili manganingakha, khipānakha manganingpailākmara. Kakhaneli, ithumna khamashung chimangli shinglaga khanganing chi mashapmana. Kha khamashung chili shinglaga nganinglaga, khamashung chiwui vang eina mashung phalungngaida theihaoda, tamkachithei chi mashungngaida theihaoda, chiwui vang eina khamashunga tamkachithei chi otsak eina sālaga, kaphā ot chili occupied sālu. Kaphā tui khamatui chili atam occupied sālu. Kaphā chukkhamachu chili occupied sālu. Kaphā semkakā ot chili apāng chi occupied sālu. Kaphā shongfa chili aphei chi occupied sālaga zatlu. Kaphā chiwui vang na khaksuilu. Nawui moment by moment ringda khalei chi, kaphā china chipuilu. Laga khamashung chi mamalaialu. Laga chimang maningmada, chithāda sāmamānlaga, nawui kachihān yangkhavā chi, nana shimlui sāda khaleiya, nawui eternal life chili focus sālu, and keep and place or fix your heart on the thing of the heaven, not only on the earthly things. Chi Philippians lila Paulna chi repeat sālui, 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 sālui. Ithumna kali haikhala, kali parkhala kaji china, ithumli kathāda react sākhala kaji chi determine sākahaina. Nana khamahong kashan kachon makachang mi akhali nawui amik chi, amik kachangkhat eina ka imaginary eye chi nana parhailaga, nawui phasāli react kasā chi control sālaga manipulate sākhavai mahotnālu, chi determine sākahaina. Nawui khanā china makhamashung ot chili tune sālaga, malung khavāt yangkakharing tui chili tune sālaga pamshonlaga, chingri eina leikashi puingasakra machialu. Chi maungtāpaimana. Chiwui vang eina, Vareshinaobing hina, arui ithumli 11 verse, chapter 2, 11 verse eina ching aja pātāmi kahaiwui alung hili, ithumna khayui mirin chi ringda no kaji mirin chi hāngtheira jihairakha, na hi khamashung khangaronga doctrine chili pheisin sāra. Nawui atambing hi atam kachida kaphā ot kasāli devote sāra. Kala nawui kachihān kaji hi, okathui himang hili maningla, khalākhamei katang makhavai chili chihānki kajina. Chithāhairakha, ithumli Jishuna khuirākhamiwui katong chi ithum samphangser kajina. Hili kāda khaleiya Tangkhul Church Delhi wui khanuithotbing, khararthotbing, ithum latluida ithum maminammasa. Ithum khalatta maminammasa. Titus li saklāk eina kahāng chi, hikathā apamli ot kasā tharan, hi hāngchiktheimang maningla, na hithāda ringra kho. Aja ithumbingnala athumli hāngchitheida khalei manglāna kasat khami tui hi, ili kahāngna chang, iwui vangna kata chukmajalaga, chiwui alung chili ithumna kharing chitharan, na hi Proho Jishu Khristawui vang attractive sālāk kahai gospel chi ngasā thuihaowa. I hi Varivarāwui vang nganamphālāk kahai phukaphayā chi ngasā thuihaowa. Ithum hili rākakazipmang maningla, kachangkhat eina nganamkaphā Varivarāwui gospel phukaphayāwui azak chi sākhavai Varivarāna ithum katongali somiserranu.